Pre, pare Michael, Charles Vlog. Charles Vlog, Ate Chi Vlog, ni Michelen Valeriano. Maupay nga odto, ay iyo nga tanan, mga madi pare. Adi ako yana, may maras-baras Robinson's Terminal. Nakasakay nga diyan may jeep, may para palo. Yana, adi na ako palo, mga madi pare. Tikad to na ako yana, may kapirawan. Amo ito, an barangay, han palo, Leyte. Matabok na ako nga da, ito nga may mga bagis na busag. Tikad to na ako kung hain masakay. Tikad to ha barangay kapirawan. Mga madipare. Yan na, makad to na ako ha may terminal ang tricycle. Kay mapakiana-anay ako. Ya, ay pagsakay tikat to may kapirawan. May mga motor. Mga balabal? Oo. Okay. Salamat ya. Tikad to na ako may tricycle para ngadto ha barangay kapirawan an palo. Ngadto ganda ni Michelen Valeriano an akon ka-team na vlogger, mga madipare. Diri na ito din na maiha. Harani na ito din ang barangay na akong pagkakadtuan kay aad to dito namong bubuhaton. An amon collaboration, mga madipare. Samtang nagbibiyahe, sigilat akong video-video laanay. Yan na, adi na ako may irabalay, mga madipare. Nagtitikang nahira pag-vlog. Dere na to, tapos sukaman, idudugtong ko din ang Ari Kuya Alben, Kargada 85. Pre, pare Dodet. Napakilala ka nga nga, ikaw lagi tambalan nga, pingaran, sok. Pare Macdo. Pre, pare Michael, Charles Vlog. Charles Vlog, Ate Chi Vlog, ni Michelen Valeriano.